Ой, сівы конь бяжыць, на ім бела грыва. Ой, спанаравілась мне тая дзяўчына. Ой, спанаравілась мне тая дзяўчына. Не така дзяўчына, як я, Елічанька. Падай жа, дзяўчына, падай жа, дзяўчына, белаю ручаньку. Падай жа, дзяўчына, падай жа, дзяўчына, белаю ручаньку. Добры дзень, паважаныя сябры, шаноўныя госці і хлебаробы адкрытага акцыянернага таварыства «Кухчыцы». Сёння жытнёвае спелае поле сабрала нас, каб урачыста пачаць жніво 2026 года і зажаць першы зажыначны сноп. Хлеб даецца няпроста. Вырасціць і сабраць ураджай, захаваць кожнае зярнятка — галоўная задача хлебаробаў, якую яны штогод з гонарам выконваюць. Ганаровае права падняць дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь прадастаўляецца пераможцу жніва 2025 года, камбайнёру адкрытага акцыянернага таварыства «Кухчыцы» Шуцілу Паўлу Міхайлавічу. Нам предстоит большая работа, порой в непростых условиях. Но у нас есть все необходимое. Комбайны и машины, пресс-подборщики и зерносушильным комплексом. А самое главное, что у нас есть люди. Это вы, настоящие профессионалы, заряженные на результат. Для того, чтобы в каждом доме на столе был хлеб. Хлеб на пачэсным месцы ў кожнай хаце, дзе ваза з кветкамі, дзе ільняны абрус. Хлеб — знак любові і духоўнага багацця, з чым і жыве пад сонцам беларус. У гонар свята мы дорым вам прыгожыя смачныя караваі і жадаем, каб жніво 2026 года было завершана своечасова і без страт. Са святам вас! Гэта нашы жнейкі ў поле спяшаюцца, каб першы сноп зажаць. Давайце павітаем іх шчырымі апладысментамі. А каб зажыначкі пачаць, трэба жней пачаставаць. Сёння у вас зажынкі, дык нясіце пачастункі, белага сыра ў паперы і цукерак у кішэні. А калі не дадзім вам пачастункаў? Ой, а без пачастункаў працы няма. Наш гаспадар несквапны, за шчырую працу аддзячыць у поўнай меры. Прымайце пачастункі. Ой. Дзякуй. Паважаныя землякі, дарагія госці, вось і прыйшла пара зажынаць першы сноп сярпамі, якія засталіся нам ад прадзедаў. Ой, накосім, нажнём копачак, як на небе зорачак. А дай Божа пагоданьку, дай на нашу работаньку. Мы работку рабіць будзем, мы пагодку хваліць будзем. Дазваляеце? Мы ў добрую минуту зажиначки распачаць. Хустачка, давай мне стужачку. Каб Бог даў, зажыначкі былі хорошие, без дождзіка, толькі з сонейкам. Вось! Ой, які снапочак атрымаўся. Ой, Божа, дай да памажы нашаму гаспадару, каб добры хлеб быў. Хадземце нашых гаспадароў шанаваць. Падкінем зараз сноп, каб жаданне загадаць. Каб жніво прайшло без страт. Каб тэхніка не псавалася. Каб Бог даў здароўе усім удзельнікам жніва. Зажынкі — гэта сапраўднае народнае свята, якое адзначаюць у кожным куточку нашай роднай Беларусі. Сёння першыя снапочкі мы сжалі на кухчыцкай зямлі. І зараз па добрай традыцыі мы перадаём іх як сімвал багатага жніва вам, паважаны Алексей Иванович, Александр Васильевич, Юрий Петрович, Сергей Анатольевич і кіраўнікі гаспадарак раёна. Каб Бог даў, за год далі Мы ўручаем вам гэтыя прыгожыя снапы і жадаем, Каб хлебам была поўна кожная хата, каб у кожнай хаце было свята. Няхай жывуць у вашых дамах водар лета і пах свежага жыта. Зычым вам здароўя і дабрабыту, шчасця і плёну ў працы. І, як кажуць, дай вам Бог праз год даждаці і зноў зажынкі сустракаці. Твое бо есть, еже миловати и спасательный Боже наш, и Тебе славу воссылаем. Пресвятая Богородица, спаси нас во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Пусть Господь помогает вам, мои хорошие. Чтоб опять. Привет. Няхай вам лёгка і з душой працуецца. Наце, нашы хлопчыкі, у добры вам шлях, даражэнькі. Мы готовы качественно и в оптимальные сроки провести уборку соспевшего урожая. Разрешите приступить. Антон, забирай микрофон. По машинам в добрый путь. Ну и приглашаем вас принять участие в начале жатвы на комбайне лучшего механизатора Беларуси Павла Шутила. Thank